Abang risomar korjang atum lo lake, risomar atum achoi lo yo. Chonghong neli, kardom, kardom, kardom. Chonghong neli. Oh, Donmali telong helo lo de yo, lake. Telong lo bom no. Donmali non abang hedi, Ser telong kilo aphansi langroi along sun lap lo ma chesik chedang bom lo yo. Langroi along, langroi angbong masi kilo yo. Palen dalo pu masi langroi alongsi sun lap lo. Nanglitum nana do-an pen lo ni, nangchetong dun ke? Konat lo lake? Dokmoka. Dokmoka, ba jo. Along kaprek kaprek do-an pen nangchetong dun lo. Kardom Donmali, aphrangsi neli channel kelang arat atum adap keme kardom pajirlo. Lapen non neli do lake Borjan hedi. La jo, la aron kimi adhorom atum hedi, pining an ningkan phokep chok Ser Talin aningkan mate Golden Jubilee celebration pini me kejut siang ding lo. Non abang alanglitum hedi mane telong kilo dai aphan dak Longnit aroi an hedi nanghe hadak adoan pen nangpare lo. Non nelitum ya gate alongsi hongkok lo yo. Alanglitum vangbom lo. Yo. Pini kejutsi lo ma? Oh, pini kejutsi lo. Pini kejutsi lo, non ma telong kilo dai ma bar lo di. Konat ano ko telong lo dai ke? Dak Longnit aroi lo. Longnit aroi di, la Siloni aroi lo bo? Kalang lo. Oh, to. Siloni aroi lo, non la hedi telong kilo bo. Non nangchijeng non hedi along dobi non armu kong soli. Yo. Do non po alanglitum do nangli lo. Non ma kibar bo? Kardom, kardom. Kado hana kardom de ho. Ayo. Kachelong soso kali po alanglitum yo. Gue surjo. Nangli men abang ke? Lipson Tisso. Lipson Tisso. Non nang bar lo bo. Nangli bo. Kelok ase. Bukur ase lo. Eko la non nanglitum abang ke la sarmar atum abang ke aprosak kaprek lo bo. Mane painting super kaprek lo bo. Sekot abang ke la sarmar atum an abang ke hala akilir dover. Akilir dover lo. Risomar apini. Oh, korjang dolo bo. Tapi an abang ke lake akelok side lo lake akelok ning lo korjang atum non risomar. Oh, oh. Ke nanglitum ta non theklongpo. Oh, di. Oh. Mane sarpimar sarmar ta clear lo hedi. Clear, clear lo bo sarmar hedi. Oh. Along dopik de Donmali, oh, cycle lo yo. Donmali pura nanglitum ke nangkele nangke bar nangkele yo. Highway nangle lo yo. Oh, chelongso de la bang risomar korjang atum lo lake, risomar atum achoi lo yo. Chonghong neli, kardom, kardom, kardom. Oh, chonghong neli. Abo abang ke sarmar atum lo la, achoi lo abang ke. Telong lo bo? Oh, la telong lo, Donmali kilo dam yo. Ser telong lo di. Yo, Donmali ser telong kilo dai ma dam lo yo. La auto alongsi dam lo lake. Ser atum lo yo ki. Armu do-ikpik lang vangbom lo si yo. Oh, jo, po alangli la chelongso kali yo, japrong akilir bo. Chelong lo. Armu dopik yo. Wah, ani mane chelong-ikpik lo de. Armu do-ikpik Donmali jut ne lang ta hedi, dambom lang yo. Pu abang yo, osomar atum line lo yo. Mane pinso atum line lo, pu abang arloso atum line lo yo. Osomar atum. Yo. Kimi sok kali yo. Hai bong, wah, telong lo aphan dum lo ne yo. Kardom, kardom, kardom. Abang yo, osomar atum line lo. Dun, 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 yo. Nanglitum abang ke nana do-an pen lo? Rongnagar di. Along kaprek sob do-an si tong lap lo. Oh. Nangtum dalo ma ko? Nangtum dalo ma? Oh. Oh, alanglitum ke along kaprek kaprek do-an pen nangchetong dun atum lo. Oh, yo. Nanglitum ke nana do-an pen lo ni nangchetong dun ke? Konat lo lake? Dokmoka. Dokmoka, ba jo. Along kaprek kaprek do-an pen nangchetong dun lo, atheke Dokmoka, Longnit, mane la penang an do-an. Mate 32 do-an pen nangchetong dun lap lo dak ke yo. Pu abang ke sarmar atum line lo, pu abang ke korjang atum yo. Oh, lahai abang alanglitum a-flag lo. Nana pen lo, nanglitum ke, nana do-an pen lo. Rongnagar, ba Rongnagar ma penang do-an di. Yo. Orang litum daya. Oh. Non abang ke. Oh, sorry, sorry. Kardom ke hai atum ho. Oh. Armu dopik lang Donmali, chejeng bom lang jut ne lang non daya. Oh. Along doso kali lapu abang ke. Pinso det line lo, lapu abang arloso det line lo. Ke lapu abang ke non abang ke, yo. Pu sarpimar atum line abang ke le lo. Pu korjang atum line abang ke jut lo non abang ke sarpimar atum line lo. Nana pen lo ni alanglitum ke, nana do-an pen lo ho. Howraghat pen di, ba, jo Howraghat pen dolo. Oh. Along dopik an Donmali yo. Alun dopik alo. Dak Borjan a-field pen kachingki pon hedi don marli yo. Alen di pingan yo, kona dam judai nai. Alon kedo so le kelang yo. Oh, alen mai di theng, dah sale yo. Oh, apa yo? Anke lapu lang osomar atum aphuthak kono kalang pengen risomar atum yo. Risomar atum, risomar aphuthak nangkelok. Oh, long ni di thian le kai bo. Oh, dang le yo ya. Hala abang hedi Sera Telong kilo tang kono lang ya tang kono. Non marli non hedi dak Longnit bypass lo non ke Telong kilo dam ke hedi la Longnit ithi la bana Dilong arum si Telong kilo dam tho. Lake yo. Hala abang ke Sera Telong ponbomlo la auto along hedi don marli yo. Arni lapu pen sene tur ma hedi don marli ingting sulo yo. Ai bang ya. Hala ya Telong. Osomar ma dopik ya. Alan line do-elo pinso an osomar atum, mapu osomar atum dai, osomar atum. Oh, osomar atum dai. Non la tovar ke cross lo yo. Non abang ke dak Longnit bypass lo don marli yo de la, Telong kilo dam ke la Longnit abana Dilong hedi. Kehai alangli la Telong kilo damji aphuthak asap sobe nangthan ma. Mane so Telong kilo aphuthak. Labangso Telong kilo aphuthak abang ke nelitum Lokhimon adhorom hedi. Adovan longlok pen ningkan 50 kechok. Ningkan 50 kechok. Ningkan 50 kechok ke lake damtang ko-an ne ningkan pen kopilo ne keklem kedam kechok kechok kedolo la-an angbong pen an tame lapen phusa phisa pen phuthong ke phuthong ke pen. Kadokave apap an ta pini labangso Telong kilo alongsi lahai apap an ta dun-etpo. Kalang di. Lasi labangso Sertalin Talon labangso. Sertalin. Iya, Telong kilo lo. Lapen nanglitum ningkan isi pen asong, la Lokhimon do-an kachetong ason a-program la dodo ma? Ningkan isi pen nelitum kachetong a-program ma lalo. Isi abang ke Thangthang pho Lokhimon karcho, lake nelitum la adovan tin si charcho rep. Adovan tin charcho, lapen sop chetongpet lason ke ave bo? Chetongpet lapuson lason ado ningkan aron isi barim pen chingrum amoi sound system ason le. Riso yang atum chingrum amei pusi pulo, latum ningkan isi pen thong-o lapen chingri amei. Konat lo ne lake di adim? Dolamara si. Dolamara di, oh, hadak hedi? Hadak aningkanvang hadak si bibe lo labang ke. Kaprek pre lo. Oh, non abang ke langroi lo-an lo bo, la. Oh, non abang ke langroi an lo. Nelitum ta dun ko ya lo. Anke pini abang kejutsi arni lo ma? Pini abang kejutsi lo. La Telong lo te kopine program dolang ma dak abang ke? Dolang, do-an lo. La Telong lo det pen te nelitum hadak mei dolang. Mei dolang di. Lapen ke kekan chepate. Kelun kekan, kelun kekan chepate lahai prize kopi lahai dolang. So, cholo me-olo. Choro lo lapen. Pu choro lo alangli aphan di san lam than thek ma jo. To, lapu abang ke hedi don marli labang ke, prosa clear abang ke lake sarmar atum lo de don marli. Alanglitum a-flag lo labang ke. Akhai nanglitum nana adovan melo ne di? Rongnogor, Chomna Ketok dolo, oh, pu alangli abang dak. Oh. Nanglitum ke? Nana pen lo ne, nana adovan pen lo ne? Ekdom samjang. Kalang ma? Ato, ato. Non abang ke Sera Telong kilo dam aphan dambomlo don marli yo. Oh, oh yo. Kardom, kardom. Kardom de yo, kadokave na. Kardom. Non abang ke dak Longnit bypass lo, la Sera Telong kilo dam aphan dambomlo don marli yo. Oh. Gari pasang thilo, alam dopik lo don marli yo. Non abang ke Longnit hithi an lo don marli de yo. Pani lun lun ko. Pani lun pani. Opo Hemphu Lokhimon, Lokhimon. Therure Lokhimon, nang talon bompo Hemphu Lokhimon. Non Telong lo dam ke lapu. Arvi nang yo don marli yo. Labang ke Longnit hithi lo. Non ma Telong. Non Telong lo dam ke lapu lene yo. Lapu nang langso angthu dam tovar na lo. Non Telong lo dam ke lapu na yo don marli yo. Lapu KSA office na yo. Alangroi kelelo don marli. Lake sororoi along kelo bo don marli. Oh. Oh. Non abang dak lo don marli, non aser atelong kelo po, alanglitum jo. Jo. Dak lo, dak pen video klam jo. La langroi lo don marli, dak lo non, dak lo so ser telong kelo po de don marli yo. Oh, dak lo po kelo po telong mai. Yo, oh, ni tengah yo ba. Ser telong lai bang don marli. Ser telong yo. Sisa dui bom ko de. Jo, along duro soli. Lalo ser atelong abang ke, la thakta milur dolo yo, non mir le khara pa ilap lo, non abang dak lo kelo po. So lang lo kelo po den don marli. Labang ke Kajir Ronghangpi IB lo de don marli yo, Forest IB. Laso angdeng na mane laso alaroi alongsi kelo po non ke. Muka mali, committee atum abang, secretary, president atum abang. Yo. Hala yo, pen lo, Forest IB lo, Kajir Ronghangpi IB. Kajir Ronghangpi Forest IB lo labang. Forest IB lo. Laso chingdeng si di la pini, alanglitum ingdeng. Yo, don marli hadak lo, non atelong kelong po yo de, dam bom lo yo. Langroi angbong si kelong po yo, telong kelong po, la telong halo. Oh, lapu lo, lapu ke langber lo, langber lapu si pon, telong di. Apor thak ke Langso Kangthu mane Siloni lo de don marli, Siloni picnic spot aber an lo yo. Kajir Ronghangpi a Forest IB, laso angdeng si non abang ke telong kelo po yo lake. Don marli non hedi, la ser telong kelo aphan si chesik bom lo ya ke langroi hedi yo lake. Hadak langroi angbong lapen jo alen lo yo. Palen de lo yo. Dak lo. Non nelitum abang ke ha. Adilong song pen dam hadak pensi nangpaklang de don marli. Lang long mai sunun de lo. Dah. Yo. Langroi alongsi sun lap lo yo. Don marli non abang hedi, ser telong kelo aphan si langroi along sun lap lo ma chesik chedang bom lo yo. Langroi along, langroi angbong si kelo yo. Palen de lo pu masi langroi alongsi sun lap lo non abang ke alanglitum hedi papu ne checham po yo de don marli. Non neli abang ke ho. Dilong song pen dam pen. Hanu, hanu. Yo. Yo, dak si sun lap lo yo. Dilong song pen. Labang aphrang hedi thengpi adilong lo de don marli. Longnit hedi jo. Thengpi adilong ke vak lap lo non phere miri. Wah, along dopik don marli ho. Oh, langme chalo. Langme si charlo dak ke, non tilong vang pure don marli, tilong helo po, oke. Dak ke ni, risomar korjang pangthek joipiklo don marli. Mane, sarpimar korjang pangthek joipiklo la, kelok atum pulote korjang lo. Hala kelir pen aket pulote sarpimar lo yo. Pangthek joipiklo. Lapen, lapu aber tola. Kanghong ti lo alanglitum abang ke yo. Oh. Don marli nelitum hedi nangtum aphan paklang pame pu-an chepaduk yo di. Hapu parai pen hedi. Hapu parai pen pu vanglo hala Delong Harlukrak si lapu. Long, pune Kaziranga Hangpi Forest IB lapen lapu pen asuntuk si lapu. Pu parai si lo nang ke pu athengno pensi nangtum aphan paklang pame don marli. Non abang hedi telong kelo aphan si chesik chetang bomlo mate lapu arnam ardom bomlo yo. Alang keding sung lo don marli yo. Lake dak pen ho Delong aber lo jete. Cho, ha Delong aber lo. Lapen la akelok atum det ke la risomar mate korjang lo la, korjang ta la painting support abang akelok lo, la risomar na kelok lo. Oi, Terang sama telong helo, hala, hala, telong helo lo. Hala, telong helo de don marli yo. Oh, don marli non abang telong helo de, hala, hala. Telong helo, hala, hala. La telong lo pen di lang parbi pong parbi lo, dak ke. Papa si cham lo la. Hala ke telong lo, hala. Oh, don marli telong helo lo de yo, dak ke. Telong lo bom lo. Pining ma la, ningkan phokep kechok, Sertelen katalon. Yo. Abang ke telong helo lo. Alanglitum la. Papun do na la, kachecham lo la, so telong lo. Ser ason sa. Hemphu Lokhimon! Hemphu Lokhimon! Hemphu Lokhimon! Hemphu Lokhimon! Lokhimon aron! Lokhimon aron! Rong rup! Ipi lori! Avur aklem! Hemphu Lokhimon! Hemphu Lokhimon! Hemphu Lokhimon! Hemphu Lokhimon! Lokhimon aron! Lokhimon aron! Lokhimon aron! Avur aklem! Telong lo don marli, non abang ke ho. Adong along dam pen along paklangpo, lapen neli gari no, pini non first time lo ason. Ala thoma dhorom along hedi long hedi. Pining abang alanglitum Golden Jubilee masi neli gari nangdun pia. Ta. Neli tinggi lalo karju karlu abang. Tovar ave ho lason karlu neli tinggi. Karlu mane ma.